Ndinena pano tili kuno pa Domas College of Education komwe kukhale ntchito zosiyana-siyana zimene zikhale zikuchitika koma makamaka kuti amfotokozere president wa dziko lino chitukuko zimene zikhale zichitika pano pali apanga ndithu stand imene akhale akumfotokozera mtsogoleri wa dziko lino zambiri za malo ano chitukuko zake zimene zikuchitekera komanso kuti adzapindulira motani wanthu zonsezi kufikani kuno ku MBC kumati manena nthawi zonse kuti siti pa MBC pokha tiliso ndi ma community radio stations amene tinachinawo bale ife a MBC ndiwo ndemwina ndikutheka kuti mukutimvera kuchokera pa mawayilesi amenewo osadabwa ife ndiwo tagwirizana kuti tiulutse limodzi zochitika zimenezi komanso mawu amenewa pano mzanga mese waonanje zina zimene ina mwina sindakwanitsa kuona ndizoonadi pano mtsogoleri wa dziko lino wafika ndipo taona wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ndithu akualandira komanso taona nduna ya zamaphunziro mayira itsokamba wawilima akualandira komanso pali nduna zina taona pano nduna ya zamtengatenga ili pano Jacob Hara komanso amene nduna yona zamagetsi mphamvu zamagetsi amene wa Ibrahim Matola ndi ena mwa mafumu amene ali pano amene alandira mtsogoleri wa dziko lino komanso Madam Monica Chakwera. Teni timve zimene zikhale zokambidwa pano. This is Nalikule College of Education. Facility is operational. As you can see now, we constructed the female hostels. That's 12 in number. Also male hostels, 12 in number. We've got 20 staff houses. And there's a teaching area comprising the administration, the kitchen, multipurpose hall, a resource center, the open theater, laboratory, and playing fields. The facility, as it stands now, this is how it looks. That's the view from the roadside. In front is the teaching area. We've got the multipurpose hall. These are the hostels for the students, and the front for the administration area. For the Domas College of Education, this has been an expansion of the existing facility. Our project has constructed the laboratories, which will take you through. You appreciate what is there. Here where we are standing, that's where we have the library and the lecture halls behind you. And there are hostels behind the library. And also there's an administration block somewhere just down the administration that's existing as we stand now. And this is how the buildings look like. Yeah, that's the area view of the administration block, which is behind there. This is the library building. These are the lecture theaters, and we got the needs, special needs rooms just down there. And then we got the laboratories and the hostels behind there. This is what I wanted to show, Excellency. Thank you so much. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Kumfotokozera mtsogoleri wa dziko ribbon kapena ribbon ndithu chiwa chake chomwecho kamene kakusonyeza kuti zonse tsopano ziyambike ndithu ndi mukaona amene mukutsatira pa wireless yakanema mtsogoleri wa dziko lino watenga scissors komanso vice president ali pomwepo ndikudula pang'ono ndi pang'ono pamenepo wonso ndikudulaso mbali ina yakumanja ndikutenga duwalo limene tsopano kwasonyeza kuti mtsogoleri wa dziko lino walandira zitukuko zimenezi kuchokera ku boma la Japan kupita ku boma la Malawi kenaka afuna kuti angoyendera
malo angapo asanatero paliso ngati nsalu yofira placard imene afuna kuti aitsegule pamakhala mawu pamene polemba Nalikule College of Education and New Infrastructure at Domasi College of Education were officially opened by His Excellency Dr. Lazarus Chakwera, President of the Republic of Malawi, tsiku lake lachisanu, date 19 July 2024. Tsiku limeneli lidzapita ndithu mu mbiri ya dziko la Malawi komanso mu mbiri ya unduna wa zamaphunziro kuti inachitika tsiku la 19 pamene tsogolo dziko lino la Malawi anatsegulira college imeneyi ya Nalikule komanso yachikulu msinkhu kuonjezera zomangamanga zimene zili pano pa Domasi College of Education. Amonesa malo ena pamene ali mbapo kuti library muno ndi mu library imene tili muno ichatimati nkhokwe yosungira mabuku amene amalo eyo ndi kuti mkulu musi kwanitsa bwino yachi chawayi ndikutokoze nyumba yosungira mabuku ndimene ali pano mtsogolo wa dziko lino timveni ngati ngakwanitse zimene akumufotokozera mtsogolo wa dziko lino. Timagwira ntchito imeneyi timagwira ntchito tuthamanga ndi musadabwe ngati mbwena mukhoza kumva kuti anthu tiye ndithamangeni kumakhala kuti ndikuti tikuwuzana kuti tipite mbali yakuti chifukwa chakuti pamene pali mtsogolo wa dziko kumachitika zinthu zambirimbiri chitetezo chimakhalanso akuyang'anira anzathu amene amang'anira za chitetezo komanso amene agwira ntchito ngati atolankhani nawo safuna kuti agwirenso ntchito yawo ndi kumakhala kuti aliyense agwire mbali yake koma chachikulu msinkhu chimene tikukamba pano kunena kuti mtsogolo wa dziko lino ali muno mu library ya pano pa Domasi College of Education komwe akuyendera malo osiyanasiyana komanso kwambiri zitukuko zimene zikuchitika kumalo kuno nchifukwa chake lero ngati pa 19 July lizakhale tsiku lopambana kwambiri chifukwa ndi malo okondwa kwambiri akulu umanena zanga kuti atha kunyamula anthu angati pa nthawi imodzi 500 students ophunzira 500 muno kukwana ndithu ndifaketi mana kuti facility ndi yayikulu kwambiri ndithudi ndifaketi manenanso kuti mabuku okwana 40,000 kupezeka mu library muno ndithu ndi nyumba ya makono yapamwamba amene tinaonera pasi paja kuti ndi upstairs mkati muno haiza bwinobwino kuti ukakhaladi uli muno kuti uwerenge ndithudi komanso chimene chikusangalatsa kwambiri ndi kuwala light imene ili muno suchita kufunika kuti ukhalenso magetsi chifukwa mawindo aoneka kuti akupereka light yokwanira mkati maybe ndi design yake imene anapangira ndizoona library imanikira muzikhala choncho muzikhala malo oti ndi owala mukakhalamo for comfortability komanso mukaona mawindo munomo kuti mpweya ventilation mpweya chifukwa china kuti capacity imene yoyeneka kukhala muno ya ophunzira ndiyo chuluka 500 ndophunzira ambiri ndi sakuyeneka kukhala malo othinana ndi malo ndithu omasuka kwa basi waona komanso kukhala library dzina tione kuti asankhe buku lanji komanso awerengereko